Sameni oyo. Inegulitali tali ndendi zipangaso respondi kuti atuneketa chimizimiza mwene tokuti mabushman amwene nkumona kuti mentality yako mind imene anthu nkumaka support ka bushman kachi ngase munthu amene mukumveraye even kuona mani roof yake amwene sanga panga even afford ceiling ase ande matabu yake ndi mitengo yeni kuja unati ni mitengo weka mitengo nyumba mwake mucho wavula kashati kene kakutha mwene wangu khala pene pake mwene kumuona munthu wake yase kumuona ukakakakala wena kwa chimizimizi amene ne wali kumamvera amene ali kutsukuzu ndeni kamanena kuti ndina nthawi chimizimizi ndena kuti ndine uje wa misala anthu omamvera ake amene omwe kubangisa kuti muzidala ndatsikana fachi ya mwana wako apatipo insunga dabo yazunga mwene na ndando tukuka amata kutenga mkazi wa mwana kale anaja kumalera bwino fake ni mind yake ni mtu tukuka koma inuyo amalawa mwene ziandu sobwirira mbuyo chifuka mmadana ndiyana alifake mwana yosiwanga simula anati mwana yesu wako ndesi mwana ndesunga nkonde inu mukuzote mulazima yangati kunoko masingo mama sima sexy mama mwene chikuti chanyatwa mwene chikuti olo ino ya ujina pumbwa mayango zopusa sanga kulole swata piano ola ndi ana 10 sanga kulole ndi swata piano because nkazi ndi quality kazi ndi quality inu sumada baka kazeze Kingston mamunena zeze chisiru anakwatira ndi Dorothy munthu ana kale kumataona ever since mene zeze na kumani Dorothy moyo konana ndasa kaine Dorothy akadenga ndi pumba ina kosa swika muno town uje sanga muthandize zeze ndi dolo sana sankire mbolo ya anasangira ntima kuzokuti ne ndizo panga buziko basi pa ndine ndizipanga za kupya kuti ndipanga za kupya nditengane ndi uyu anawo ndikanani ndikalera ndiye dolo ameneyo osadi kuti bango tenga basi bango nyoza kazi mungu nyoza kwa kazi muntu khanya nyumba yodonda nkazi pene kunyoza ya se kudenga kuchenje moyo wa muzoti muli maboss angati ali ndiyana machiki yokuti makape ambiri nu angati kukusinthani moyo wanu manyoza kazi tukomano kazi ndanthu aphinduka mbiri manyumbamu anthu akupulumukira azimayi namene kulipira mabilu manyumbamu kumaye konko bambo kumakha nyumba muje kudalira azimayi mwene ndio kukamunyozi faka ndi mwana ukamunyozi faka iwe chisiru kwambiri wamo ukuziwa chani we kapi wako muzi ngatiwe khalapo kwa America iyo wachindapo ndani iweyo zakazi zambiri zitu mangombera zimazoba zisiru zopanda pake za kumuziko amene wande bene machuza makhala ma MP yanu amene wande bene machuza kumaika ma government amene wawa anthu amentati bene umaona azimayi kumayang'anira basi umaona ngati kuti azimayi ndi zisiru just because ndi mwana amweni ayi ndi anafola mweni mkazi sanani safwifwa kazi safwifwa mweni kazi kumakuzisa mala amweni kuli azikazi angati amweni azaka 40 chakuti kuja kuposa zaka 22 poseratu amweni poseratu mkazi wa zaka 40 chakuti wanyatwa wana kale kuposeratu tanuto kuposeratu amweni azule chiti ife timazula chiti ife timakonda kazi kumene akulu kumene akaza chikulu kumene ndamakhala nzeru amakhala ndi experience so limbana so matukanizana so matani basi muzikhala bobo ndijika kuvute pale muzikamvera na majende wakumuzi kwazikusa ni za kazi asi ndikuchinda ngohamba zulu lumwe iwe ukatuza za kazi fase ukatuza za kazi wewe unakoti nkhala munakoti kamthamba jande yetenga wakoyo iwetenga wakoyo ulimbu ungo kulukutikaso busy kunyoza akazi omwe kwanyoza kuti angala kuthandiza koma kupusa nemo zikhala chocho koma no mavete magayo kumachi ndira zikazawo akusewera akona ngati mena ana apasa ana amo basi ndikuti basi ndiyawo azingwachita nkhanza no
No, Bible ikuti osamulora chisiru akhale ndi chinthu chabwino. Don't let a fool have good things. Ndimo kampeza chisiru chindi mkazi wabwino koma chikumumpanga nkhanza chilandeni. Mkazi muzika nchinda ndi. Mkazi yose kumadaba kuti komanso apa ndi abongatu. Kuma kuja kusizi mabonga kutonje kuti nangasiya jana mabibi. Ibonga bwanji. Ineyo ndizikubasa yeni amwini. Iwe angabwereso kwene kuja badiko bamfana koma tuti taone leso akukhaliraso ndi ananga kwakonda ananga sakumuta koma amene nimpasa drugstore yonso sikupa yetu iwe kungofika nyumba kuja kungofika nyumba kuja basi linkamwa kale waimeza kale mwene koma kukhasi kumene yetu mkazi wa anakale tu amadziwa kuchengeta mamuna ndipo amadziwa kuthokoza wapandana amazuna ngati kuti ndadakala chitsika nalisa kwafuna ndi amanyada koma uyu anayi yazi kuthokoza ukampasa nawe mujazi kuthokoza azizuka mani umaka kubangira breakfast ukubolishira sapato yetu ndiwe nakasama kupusisi kuti JB anakuti nkazi unkhalamba ni manjoya tandioneni bendikuoneke kunana iwe ndani safuna zabwino muchita sokundisira teka mamani ineso tabakhala ngati John chamwe yetu ndi amafuna ati usiye nkaziyo usika onda usikoneka nakazi mwanyango